These Walls dari Dream Theater. Video ini di request oleh Mas siapa tadi? Harmas. Thank you Bang Harmas sudah merequest lagu ini untuk saya bedah, saya ulik dan saya berikan chordnya. Ini adalah hal baru ya, sekedar catatan saja, ini adalah hal baru untuk channel Chord Tutorial karena selama ini channel ini belum pernah mengulik lagunya Dream Theater sama sekali. Dan memang di video-video sebelumnya saya sempat dikasih komen juga sama Abang Harmas, ini coba dong yang lebih menantang, intinya gitu. Dream Theater, lalu dia request lah lagu These Walls. Sekedar catatan dan menurut hemat saya, lagu Dream Theater itu mungkin menantang di bagian drop D-nya jadi low pong, terus yang distorsinya tuh gitu-gitu, terus main-mainan lick-lick, melodi segala macam akan ribet, merepotkan, meribetkan dan menantang. Tapi secara chord justru sebenarnya lagu-lagu Dream Theater nih cenderung simple, malah chord mudah yang dipermudah lagi sama Dream Theater. Misalnya dia pakai F di sini, nggak F bulat tapi F5, G-nya nggak G bulat tapi G5. Dalam artian cuma G sama D-nya doang, F-nya F sama C-nya doang, nggak pakai A, G-nya G, D doang, nggak pakai B. Kayak gitu-gitu, block chords yang cuma main atas doang gitu. Jadi nggak ketara mayor apa minornya gitu. Menurut saya ini malah jadi mudah. Tidak terkecuali lagu These Walls ini. Oke, 1,5 menit terbuang percuma, tidak langsung mengajarkan materi, mohon maaf. Langsung saja ya, saya sekalian sambil ngeplay ya. Ini soalnya saya belum terlalu mudeng dengan urutannya, tapi saya sudah mencatat catatan dokter yang kayaknya nggak bisa dibaca juga sama orang lain, cuma saya doang yang bisa baca. Kita play dari Spotify These Walls dari Dream Theater dari album Octavarium. Ini kalau didengar intronya udah kayak lagi manasin mobil gitu ya. Saya sepintas kayak ingat sama lagunya Larkin Shield yang judul Driver's High juga gitu tuh awalnya. Nah, lalu itu juga sebenarnya suara efek gitar juga itu ya, bukan beneran mobil itu. Ini sih yang Dream Theater ini. Kalau Larkin Shield beneran mobil. Nah, jadi ya itu chordnya A minor aja. Paling sentuhan-sentuhan pentatonik dikit. Seperti itu, tapi secara chord dia A minor doang tuh, 4 bar pembuka. Dan ini 6 per 8 nih ya, secara rata-rata aku tekan. Ya, pokoknya 4 bar pertama itu ada di C, itu A minor doang. One and two, three, masuk rame. D, itu A minor. C, F, F ke G ke A. A nya juga A5, bukan A minor ini. C, D nya D5 juga. D, E, A lagi ke C. Drumnya main di hi-hat dong, ke F, F lalu G, lalu masuk sepi. Nah, pola ini tadi adalah theme, kalau saya bilang itu theme dari lagu ini, karena ini juga yang nanti akan menjadi chord untuk refnya. Itu refnya kayak gitu juga. Nah, pola berikutnya ini ada di bagian sebelum vokal nyanyi ini ya, ada satu bagian kosong yang sebenarnya pola untuk verse juga. Jadi kita akan ngulang pola ini nanti di verse juga. Coba saya ulang dikit. Kita akan masuk ke bagian verse ini. In 1, in 2, in 3, and 4 A minor. Itu 4 bar tetap A minor doang, tapi ada kayak selipan gini. Lalu pam pam pam. Lalu F, F, G. Nah, mari kita bahas 4 bar ini. Bar pertama A minor ya. Bar kedua juga A minor juga sebenarnya, tapi ada bumbu tambahan dikit lah gitu. Ini sebenarnya kayak G on A gitu. Lalu D minor, bar ketiga D minor on A. Jadi bassnya tetap nahan di sini, dia secara root chordnya nahan di A terus. Chordnya secara sendiri jalan-jalan ke D minor, D minor dan dan dan. Bar keempat itu ketukannya jadi ganjil. Kalau tadinya ketukannya satu bar itu ada 6 ketuk. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Di sini 1 2 3 4 5 1 2 3. Jadi kayak cuman 5 ketuk doang, dia ganjil gitu di akhir.
Begitu juga di pengulangan bar berikutnya sama. Nah, first juga gini nih, coba ya kita main. This is so hard for me to find the words to say. Kaget. My thoughts are still. Lalu ke F mil. That got them deep inside of me. All emotions start to hide. Part berikutnya. Hey, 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 losing all my instincts falling into darkness. Itu tadi F, G, A minor, tahan. Lalu F, G, D, 5. Jadi gak ada, mungkin kalau mau masukin apa, apakah itu mayor atau minor, saya lebih pilih mayor sih. Tapi dia lebih gede, D, 5 aja gitu, gak pakai mayor minor sebagai pre-chorus itu. Lalu masuklah kita ke ref-nya, chord-nya sama kayak tadi di awal. First tadi. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Do do do. Masuk ke pre-ref lagi. Touch me. Find my way out.
utuh juga kita mengulang chord, chord yang sama kayak di refrain barusan, cuma diulang lagi aja. Pas bagian tear down this wall for me ini ya. Tear down this wall for me. Kasihkan gue. Doang ya parap udah gitu aja terus parap masih ada lagi ada biola lo parap. Oh ternyata pengulangan terakhir tuh cuman low-nya doang nahan di dot. Chord-nya mah muter sama kayak ref tadi. Ternyata gitu-gitu aja. Ya, bisa divariasikan sendiri. Saya mohon maaf loh ini kalau tutorialnya agak-agak gak jelas. Biasanya saya tuh kalau sambil dengerin lagu jadi gak konsen untuk jelasin. Cuman ya gimana kalau saya jelasin saya gak tahu lagunya. Jadi mau gak mau saya harus sambil dengerin. Ya, mudah-mudahan cukup ya. Setidaknya sudah ada tulisan-tulisan tadi ya. Semoga video ini membantu. Selamat mencoba.